Ndiyabulela ngofumana le calendar yomhlobo wenene. Thank you very much. It was a nice surprise because besiyive eziradio nto masezitishini ezithile ezindaweni ezithile but mna ize kume eyadini. I thank you very much guys. Iminisha, I'll be up to date for the rest of the year because I'm also a teacher, so it's gonna help me. Apha ezantsi ikhona ii-holidays per province. Ndimam Adam eBishwa Tshutshuna. Thank you. Ndinovuyo mehlo ndiyawuphulaphula umhlobenene ndisuka ezolitshala lomzuzu ekhaya lapho ndandisebenza eUgi ndiqala koophatco ekuseni ndiyoqhina kucase ke later uba ke after that ndihlale endikukeliti. Thanks. Mna ndinguMandisangqale apha ezolitsha umhlobenene ndikuthanda kakhulu, especially BE kusasa ndingena emsebenzini ndihleka okokoko nxa